Ksolok no dame Na'i Jesus nian ba imi hotu, maun-alin inan-feton timoroan sira, telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Maun-alin doben sira, timoroan sira iha rai laran, iha Timor laran, no mós imi ne'ebé mak iha rai liur. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 690. Ne'ebé mak iha biban ida-ne'e, ita hakarak ko'alia uitoan kona-ba Palavra e Corpo de Deus. Maromak nia futar liafuan no Maromak nia futar isin. Ne'ebé mak ita sei selebra iha kinta-feira, no mós ita sei selebra iha domingu. Entaun ho nune'e, mai ba dala uluk, ita rona lai Evanjellu ne'ebé mak ha'u foti husi kinta-feira nian. Kinta-feira, domingu, kinta-feira, semana baibain nian, tempu baibain nian. Ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá Jesus hateten ba eskolante sira: Wainhira imi reza, keta ko'alia barak hanesan jentiu sira. Sira hanoin katak ho sira-nia liafuan barbarak, Na'i sei rona sira. Keta hala'o hanesan sira, basá imi-nia Aman hatene buat ne'ebé imi kuran, molok imi husu ba Nia. Ne'e duni harohan nune'e bá: Ami Aman iha lalehan, halo Ita naran sai santu, halo Ita-nia reinu to'o mai ami, halo tuir Ita-nia hakaran ba iha rai nu'udar iha lalehan. Haraik ai-han loro-loron nian mai ami. Haraik perdua mai ami tusan, nu'udar ami perdua sira ne'ebé iha tusan ho ami. Keta husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi buat aat. Basá imi perdua karik ema sira-nia sala, imi Aman iha lalehan mós sei perdua imi-nia salan sira. Maibé imi la perdua karik ema seluk, imi-nia Aman mós sei la perdua imi-nia salan sira. Ha'u maun-alin biin-feton doben sira hotu, Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i Ita. Maluk doben sira, ohin kinta-feira, ne'ebé mak monu iha dia 19 de junho, tinan ida-ne'e, lokraik ita sei halo prosisaun. Prosisaun ne'ebé mak tinan-tinan ita-nia dioseze Dili halo, husi Igreja Balide ba Lecidere. No koñesidu hanesan prosisaun, uluk antigamente bolu naran prosisaun Corpo de Deus. Maibé agora ita bolu prosisaun, selebrasaun Corpo e Sangue de Cristo. Konsentra ba Jesus. Ita hakarak ko'alia uitoan kona-ba Maromak nia futar liafuan no Maromak nia futar isin. Evanjellu ida ohin foti husi 11ª semana tempu komún nian, ne'ebé mak iha kinta-feira ne'e ko'alia kona-ba Jesus hanorin ita atu harohan, atu reza. I nia fó hanoin ita, bainhira ita reza, keta reza nakonu ho dekorasoens, keta reza nakonu ho liafuan mamuk. Maibé konsentra ba ita-nia nesesidade, ba ita-nia realidade. Sai realista ho ita-nia realidade. Saida mak ita hakarak atu husu husi Na'i Maromak? Saida mak ita hein husi Na'i Maromak? Saida mak ita buka iha Na'i Maromak? Ida-ne'e mak Jesus hanorin ita atu reza. Uluk nanain nia bolu ita atu rona didi'ak Aman nia hakarak mai ita saida. I atu ita mós hatene katak ita rasik de'it bolu Aman. Jesus nia Aman ne'e Aman. Tanba ne'e mak orasaun Ami Aman. La dehan katak ita-nia Aman. Ami Aman ne'e katak ita hotu-hotu ne'ebé mak mai husi Maromak ida, ita hotu-hotu nia Aman. Ami Aman. Tau ita an hanesan oan ba Aman ida, ne'ebé mak Aman ne'e nakonu ho domin. Aman ne'e nakonu ho ninia mizerikórdia. Aman ne'e nakonu ho ninia kompaixaun. Aman ne'e nakonu ho ninia bondade ka nia laran-di'ak ka laran-luak. Aman ida-ne'e ita haree duni iha oan. Oan ida ne'ebé mak Jesus Kristu, segunda pesoa, ne'ebé mak ita hotu-hotu hatene tiha ona, tuir ita-nia doutrina hanorin ita, mai moris no mate, fó nia isin mai ita han, fó nia raan mai ita hemu, ne'ebé mak kinta-feira ida-ne'e ita komemora hanesan loron Jesus nia futar isin no Jesus nia futar raan, be ita simu no ita han, be nia konsagra iha loron Kinta-feira Santa nian, no iha ita-nia moris tomak hanesan ema katóliku, ita la'o iha istória Maromak ne'e nian ne'e, atu ita simu beibeik-beibeik, no simu nafatin Jesus nia futar isin no Jesus nia futar raan. Entaun ita hanesan ema katóliku agradese ba Na'i Maromak ba dala uluk. Orasaun Ami-Aman ita reza loron-loron. Orasaun Ami-Aman ita reza domingu-domingu. Orasaun Ami-Aman ita reza wainhira ita selebra misa. Fó hanoin fila fali mai ita orasaun ne'ebé mak importante tebetebes. Hanorin ita atu bolu Maromak hanesan Aman. Hanorin ita atu respeitu malu hanesan oan hotu, hotu-hotu hanesan oan. Tanba ita hotu-hotu hanesan oan ba Aman ida hanesan, entaun ita mesak oan mane de'it, oan feto de'it. Ita mesak feto-na'an de'it iha reinu ida. Iha orasaun Ami-Aman ne'e mós hanorin ita atu rekoñese Na'i Maromak hanesan Aman, Na'i Maromak hanesan Oan be fó mai ita pão de cada dia, fó mai ita moris, i Maromak hanesan Espíritu Santu ida ne'ebé mak tahan ita, tuba ita, atu labele monu ba tentasaun, atu labele monu ba todan no susar mundu ne'e nian, atu la sai atan ba moris mundana nian, maibé sai donu ba moris mundana nian, atu ita la husik diabu atu destroi ita-nia moris. Maluk doben sira, iha kinta-feira ida hanesan ne'e, ita agradese dala uluk ba Na'i Maromak, fó fila fali mai ita biban lulik ida, atu halo prosisaun la'o hamutuk, la'o hamutuk hanesan komunidade ida, la'o hamutuk hanesan sosiedade ida, la'o hamutuk hanesan reinu ida, la'o hamutuk hanesan povu ida, la'o hamutuk hanesan igreja ida. La'o hana'i hahi'i ho elok Na'i Maromak ida ne'ebé mak enkarna nia an iha Na'i Jesus Kristu, be fó nia isin mai ita han, be fó nia raan mai ita hemu. Maromak ida ne'ebé mak enkarna nia an iha Jesus, Jesus ne'ebé mak hanorin ita atu reza orasaun Ami-Aman, atu hanoin nafatin Maromak ida hanesan Aman ne'e, ida be kria ita, ida be fó moris ba ita. Maromak ida be salva ita iha pesoa Jesus nian ne'e. Maromak ida ne'ebé mak hamahan beibeik-beibeik ita, hamahan ita nafatin liuhusi ninia Espíritu Santu. Maluk doben sira, wainhira ita selebra kinta-feira ida ne'ebé mak ita selebra daudaun, hodi hanoin fila fali prosisaun Corpo e Sangue de Cristo, hodi hanoin fila fali selebrasaun Corpo e Sangue de Cristo, elementu rua be importante tebes mai ita atu kontempla hamutuk mak ida-ne'e. Elementu ida bolu naran Bíblia Sagrada, i elementu seluk ida bolu naran Misa Santa ou Santa Misa ou Eukaristia. Elementu rua ne'e fó mai ita mós alimentus rua. Alimentus ida, alimentu ida ne'ebé mak Maromak nia futar liafuan, i alimentu seluk ida mak Jesus nia futar isin no Jesus nia futar raan rasik. Iha ita ema nia moris, ita bele rekoñese katak Maromak ne'e hadomi tebetebes ita. Nia fó mai ita nia futar liafuan, nia futar liafuan ne'e mak sé? Nia futar liafuan ne'e mak Kristu rasik. Nune'e mós iha ita-nia istória moris ita-nia salvasaun nian, Maromak fó duni nia isin mai ita han. Iha tinan Antigu Testamentu, ita medita, ita kontempla beibeik tiha ona, liuhusi maná. Maná katak paun ne'ebé mak tun husi lalehan mai ba povu israelita sira iha tempu ne'ebá, ne'ebé mak la'o hamlaha hahán la iha. I Moisés husu ba lalehan, ba Aman Maromak, atu haraik mai sira ai-han, no haraik duni. Ita-nia evanjellu sira ne'ebé mak ita rona iha Novu Testamentu, ita rekoñese Novu Testamentu, halo kompleta Antigu Testamentu ne'e. Maromak ida ne'ebé mak uluk nia reasaun, nia aje ho ita diretamente, i iha Novu Testamentu ita haree katak Maromak nia reasaun, Maromak nia ajir ne'e, Maromak nia asaun atu salva ita ne'e, liu diretamente husi nia Oan rasik. Katak Maromak marka duni prezensa iha ita ema nia moris. Liuhusi nia futar liafuan, i liu mós husi nia futar isin no raan. Bolu naran a Palavra de Deus e o Corpo e Sangue de Deus. Furak tebetebes. I ita-nia moris katolisizmu, wainhira ita bá misa, keta haluha buat rua ne'e. Primeiru, iha misa, buat rua importante mak ida-ne'e. Igreja konvida ita atu rona uluk Maromak nia futar liafuan. Atu rona uluk elementu ida be bolu naran elementu Bíblia Sagrada nian. Mak saida, mak alimentu ne'e, alimentu Maromak nia futar liafuan ne'e fó mai ita moris. Maromak nia futar liafuan ne'e fó mai ita iluminasaun, fó mai ita naroman, fó mai ita motivasaun. I Maromak nia futar liafuan ne'e mós hetan ninia komplementariedade husi Na'i Maromak nia futar isin no raan. Mak Jesus nia futar isin no raan, be ita selebra Eukaristia Santa. Maluk doben sira, ita agradese ba Na'i Maromak, tanba Maromak hadomi ita. Nia fó mai ita nia futar liafuan, nia fó mós mai ita nia futar isin no nia futar raan. Dezeju ba imi selebrasaun kinta-feira Na'i Jesus nian ida be ita adora nia futar isin no raan ne'e, atu halo ita hotu-hotu sai foun iha nia de'it. Keta haluha reza beibeik-beibeik, no reza ba nafatin orasaun Ami Aman. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.